Kiban hi dia nyan? Hana janggot geuba. Dan ada baginya itu mesai. Mesai na, yuk. Dan buta matanya sebelah, kata setengah. Ha. Na ureuëng peugah buta mata siblah. Na ureuëng tanyong blah teuh buta. Mata blah teuh nyang buta. Tanyong deungoe buta. Dajia buta si. Ha, blah teuh nyang buta. Kata setengah daripada ulama-ulama, yaitu mata kiri. Dan kata setengah, tiada tertentu mata yang kiri dan yang kanan. Mana yang buta? Karena berganti-ganti yang buta itu pada sesuatu waktu. Buta pada pihak kiri dan yang satu waktu mata yang lain pada pihak yang lain, yaitu mata yang kanan. Maka matanya itu sangat timbul bijinya seperti buah anggur. Maka tiada ada bandingan seperti yang demikian mata itu lagi. Raya badannya, gemuk badannya, dan tingginya 80 hasta, dan lebarnya antara dua telinganya itu 30 hasta, dan panjang dahinya 2 hasta, dan ada baginya tanduk panah pada kepalanya. Maka keluar daripadanya beberapa ular, dan rambut kepalanya itu seperti cawang kayu, dan panjang tangannya sebelah daripada satunya mencapai ia akan awan dengan tangannya. Leubeh bak raksasa. Nyoe meunyo deungoe lé awak masalah, nyan pat. Awak peugah masalah, ka trok awak meulumpoe lom. Hai meunyo lôn tukang peugah, berarti lôn ka kucée langét. Lôn teungku hayalan. Abia Jeunieb ka geumeuhayal, ka geugamba kiban hi dajia. Hana kuhayal lôn nyang pat kubaca. Hayal nyan han pikeran laén. Ha, toho mé pikeran laén. Nyoe nyang ka neusampaikan nyoe adalah berdasarkan referensi-referensi nyang neudeungoe-deungoe bak ureuëng nyang awai ah. Tak seorang pun bisa tahu bagaimana bentuknya. Rasulullah sendiri hana neukalon, nyang neupeugah bak sahabat hana neukalon langsung. Cuma Nabi neudeungoe cerita lagée tapeugah bunoe. Na ureuëng maté kapai, hanyut, meureumpok, geukalon geupike putra makhluk, hana teuingat keu sapeue, karena hana geuteupeue. Dudoe tanyong, "Ha, boh keuruma i pulan ka imuboh? Muhammad ka lahé?" "Ka." Karibu zaman ni. Bereh. Bereh trok berita ureuëng. Berarti masa lôn ka toe. Hai ihli na. Na geupeugah lé ureuëng jameun, Bu. Dajia ijak lam laôt, ie laôt dub nan lhok, tapi óh watée ijak jih ukuran manyang ét teuôt ataupun ét teumét. Teuôt ihan ngop. Ubena raya, nyang geupeugah inoe 80 hasta, 80 hasta nyan. Padum meter? 60 meter? 80 hasta. Meter kali tapi meter, padum meter? Nyang keuenam, ya. Mang ka hana manyang that. Mang geupeugah jih ijak peue kheun ie laôt ét teumét jih, sedangkan laôt nyang meudupa-dupa lhok. Dia bisa berjalan di atas air. Kekuatan nyang na bak jih. Silap ureuëng. Óh watée geupeugah geugamba, ha, jaroe jih hana rayeuk that, hana panyang that. Ha, meunyo teukeudi, meunyo teukeudi bak ingieng lé ureuëng, na jaroe, en noe, en teubi tu. Nyan hana peugah-peugah, ka daplu, hana pike putra. Ha. Hana mau tahu. Tetapi, tangannya itu bisa menggapai awan. Peue jih peupanyang jaroe, jih thot jaroe? Kon. Dia cuma menunjukkan pada awan, "Ya sihab, amtir, wahai awan, turunkan airmu." Meukham itreun ie. Nyang keu jeuet geupatéh jih Tuhan lé ureuëng nyang tan iman. Putra nyang ditawarkan trok, maka itu adalah hal yang mengerikan bagi geutanyoe nyang udeb bak akhé zameun. Kiban lé alamat itu biet jih. Runtuhnya kehormatan bagi ureuëng-ureuëng perempuan dan para manusia yang rakus harta. Riba nyan haleue, kecuali sedikit ureuëng-ureuëng nyang sadar. Nyang ka jameun-jameun haba meunam, nam, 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 makin siuroe, makin brat, makin brat, makin brat. Adakah kita mampu untuk taneuk ubah suasana? Tanyoe ék mungkin taubah bentuk keujadian nyang na dalam donya nyoe? Han. Tetapi, sabe tapeugah, walaupun kita tidak sanggup merubah, tetapi yang diperlukan kita sekarang berada pada pihak yang mana? Karena tapeugah sabe. Tanyoe uroe nyoe lam keulompok toh tadong. Peue keulompok peunyelamat ataupun keulompok peunghancur. Ka roh tanyoe dalam keulompok peunyelamat, han seulamat, ka memang lagée nyang keujadian. Tiang ék tapeuseulamat. Meunyoe ceurita nyang tapeugah, lagée ceurita masa Nabi Ibrahim laju. Teututong Nabi Ibrahim, ibeudôh tulô, ibeudôh cangguek, iangkot ié ngon babah. Ubena raya tulô, keu ubé tulô. Ubena raya cangguek, ubé cangguek. Cangguek masa Nabi Ibrahim, ka ubé gajah, ubé cangguek sit. Biasa iji, tulô pih ubena. Icok ié dalam paya, icok ié dalam alue, ikabom lam babah, ijak tiek ateueh apui nyang ipeuhu lé Namrud. Na leuen? Hana mungken. Hana mungken. Droe-droe igrob tulô, han leuen cit. Beudôh ticak jak peumalée tulô, iyue piôh keudeh. Iseuôt lé tulô, "Hai ticak, lôn kuteupeue droe keuh makhluk nyang leumah." Dan meunan sit cangguek iteupeue droe makhluk nyang leumah. Teutapi uroe nyoe kon masalah leuen apui ngon hu apui. Kon nyoe masalah. Peue cit? Uroe nyoe tentukan sikapmu, kamu berada di pihak yang mana. Maka lôn uroe nyoe, lôn peugét pengumuman bak anggota lôn sabe-sabe tulô, kamoe sajan Nabi Ibrahim. Icangguek deungon sukarela digrob bacut-bacut. Ijak cok ié walaupun han trok bak ié angkot. Droe leumah. Tetapi cangguek ditentukan sikap, dia berada pada pihak Ibrahim. Nyoe kah ticak pat kadang. Peue kah sajan Nabi Ibrahim, geunaséh Allah, ataupun kah kadang sapat ngon Namrud? Ibeudôh ticak, ipeusahom, idong ramé-ramé, ipruh apui. Apui ka that keudroe hu. Hana meutamah raya pih, hana ipeupuet pih. Tanyong lé tulô, na meutamah raya hu ngon kapruh ikah. Ticak lagée droe. Dudoe ipeugah, leubeh gét na tapeubuet, hana jeuet keu buet, daripada tanonton gadoh tapeugah-peugah, hana meupubuet. Meunoe cit buet nyang teuh peubuet nyoe, ék mubah? Han. Soe geutanyoe teunak ubah? Rasul kon, nabi, sapeue-sapeue kon. Nyang nyoe putra, geutanyoe ureuëng biasa. Teutapi buktikan geutanyoe bak pihak soe. Meunyoe pihak Rasulullah, ci beurangkat. Cara lagée cara bak Nabi jameun. Meutulông-tulông, meutulông alang, meugaséh-gaséh, dan meubila-bila. Ubé-bé na watée, masa, dan teunaga. Nyang meunan cara. Ha. Jadi, dajeueh nyoe hana soe pastikan kiban keuadaan jih dan mengambil ikan. Icok eungkot lam laôt, na meunan jih tinggai. Cok ipeuteungoh. Geupeugah, kana tadeungoe ceurita jameun. Raya dajeueh, icok eungkot lam laôt, itot bak mata uroe. Nyan ceurita ureuëng jameun. Teuh geupeugah, hai lôn teuingat lôn. Até beuet-beuet meulasah uroe jih. Beuet meulasah lôn deungoe. Nyang peugah ceurita nyan, Allahummaghfir lahu warhamhu, Teungku Imum. Teungku Imum duek. Teuingat lôn mantong. Nyang pat geutuléh, itu cuman bahasa kinayah-kinayah. Artinya tamsilan kekuatan nyang na bak dajeue. Nah, ka. Maka, ha, tabaca singkat mantong. Ha. Nabi neupeugah, "Ya ibadallah, wahai hamba Allah, tetapkan oleh kamu, usbitu, fa innahu sa usafihu ayyu dajjal lakum sifatan lam yasifuha iyyahu nabi qabli, fayaqulu ana nabi wa innahu la nabiyya ba'da." Summa ya'isuni fayaqulu ana rabbukum. Walan tarau rabbakum hatta tamutu wa innahu a'urun wa anna rabbakum laisa ba'ur. Neupeugah lé Rasulullah, "Hai hamba Allah, nyoe peringatan kepada geutanyoe. Tetapkan oleh kamu, yakni atas agama Allah, bék tagéthé meusaboh langkah ateueh nama amanah nyang ka lheueh na amanah lé Rasulullah, maka bék tagéthé, bék taminah, meusipadé éh, meusipadé dong, dong beukong, kab igoe, pét mata, culok aki lam tanoh, bék goyang." Beugab tadong. Pét mata, kab igoe, seurah droe bak Allah Taala. Nyan haba ureuëng awai. Peue nyang peue, peue. Nabi ka lheueh geuwasiet jameun. Hai geutanyong lé sahabat, "Pakri teuma ya Rasulullah meunyoe meunan keujadian? Ka takheun geutanyoe kadang ka tawoe bak Allah, tapi aneuk cucoe kamoe teungoh beuki." Sahabat-sahabat ka susah keu aneuk droe geuh. Sabab keturunan manusia nyoe akan terus berlanjut. Selama donya gohlom kiamat, manusia nyoe akan tetap ada. Nyoe lagée na geutanyoe uroe nyoe. Meuninggai tanyoe teumalam nyoe awak nyoe kadang, kadang aneuk-aneuk nyan, kadang cucoe-cucoe nyan. Kan keturunan tanyoe cit. Walaupun tanyoe hana taeu, tapi tanggong jaweueb uroe kiamat kadang keunong cit. Peue hana bangkét lé uroe kiamat? Bangkét. Nabi neupeugah, "Tetapkan kamu atas agama Allah yang sebenar-benar agama, maka bahwasanya lagi akan Aku sifatkan dia." Han, artikan Dajjal bagi kamu akan sebagai sifat yang tiada mensifatkan akan dia oleh seorang nabi yang dahulu-dahulu daripada-Ku. Maka berkata ia, "Aku nabi," dan bahwasanya tiada nabi kemudian. Jadi, dajeue neubai Nabi, "Nyoe deungoe beureuet keubai Rasulullah. Nyoe lôn peugah bak droen kareuna tika lagée-lagée nyoe, para sahabat wéh-wéh geuh. Dudoe geutanyoe, 'Ya Rasulullah, peue teuma teuma nyang imé dajeue nyan, peue teuma aliran imé jih?' Meunyoe meunan peurtanyaan, na sima nyoe ngat lôn peugah," neupeugah Nabi. "Peue teuma neupeugah, ya Rasulullah?" "Aku akan mensifatkan ciri-ciri yang ada pada Dajjal. Yang sifat yang Aku sifatkan ini, tak ada nabi sebelumku yang mensifatkan akan dia. Karena dajeue kon fitnah bagi umat nabi laén. Dajeue adalah fitnah yang sangat besar bagi umat Nabi Muhammad." Nabi laén hana geupeugah masalah dajeue. Nabi Musa, Nabi Isa hana peugah. Dajeue nyan padahai ka treb na. Tapi hana soe peugah. Baka memang hana urusan ngon ureuëng nyan. Dah hana geubri thée habéh. Nyang neupeugah keu geutanyoe. Peue ipeugah lé dajeue? Teukeudeh lé ureuëng tho. Tho kah? Phon ipeugah droe Nabi. Nyoe uroe nyoe kana ureuëng peugah-peugah droe Nabi kah? Nyan putra, nyan syarai. Peue neupeugah lé Nabi? Boh ék beutôi meunurot ureuëng droeneuh na Nabi lheueh lôn? Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Muhammadun khatamin nabiyyin." Muhammad itu adalah penutup dari nabi na. Hana lé nabi ateueh Nabi Muhammad. Lheueh Nabi Muhammad hana lé KB. Hana rasul, hana lé nabi. Nyang na waréh. Toh waréh? Ureuëng nyang peugléh agama daripada syubhat. Waréh nabi nyang na. Toh ureuëng nyan? Al-ulama'u warasatul anbiya. Orang yang selalu membawa cahaya yang terang untuk menghilangkan kotoran-kotoran yang didakwakan oleh aliran yang tak bertanggung jawab mengatasnamakan Islam. Nyan na Nabi. Al-ulama'u warasatul anbiya. Hana lé nabi lheueh lôn. Tapi ada orang yang melanjutkan perjuangan. Tanyong lé sahabat, "Man ureuëng nyan kiban, ya Rasulullah?" Lagée nabi-nabi nyang na bak masa Bani Israel. Walaupun ureuëng nyan ureuëng biasa, tetapi pangkat ureuëng nyan singoh uroe kiamat ataupun dalam pandangan syariat, dalam pandangan nilai Allah. Nah, yue peugah, "Bék rhot martabat umat lôn, karena umat lôn nyang paleng mulia." Ka lheueh neupeugah lé Allah, "Al-ulama min ummati kan nabi fi zamani Bani Israil." Ulama-ulama nyang na bak golongan umat lôn, nyan ureuëng nyan santeun pangkat lagée nabi nyang na bak masa Bani Israil. Dah contoh lagée Nabi Samuel. Ha, meunyoe kheun awak nyoe Nabi Samuel. Karena bahasa awak Yunani nyang Samuel. Ha. Nyan Nabi Samuel nyan murid daripada Nabi Musa. Ngon Nabi Musa watée geujak meureumpok ngon Nabi Khidir. Nabi Musa na ngon sidroe watée na meureumpok ngon Nabi Khidir jameun. Ha, Nabi Khidir keuneuk tanyoe. Ha, Khidir alaihissalam yang nama aslinya Balyan bin Malkan. Pakon geukheun keu Khidir nyan keupada nabi nyang nama asli gobnyan Balyan bin Malkan, geuboh nan deungon Khidir. Watée geulewat Nabi Khidir geupeugah Khidir nyan artinya khadri, khadrun, hijau.